Kan i hrawm kho lo zongah kan holh kan ka kan hmun kan hma kan thilri zeihmanh kan i hrawm kho lo hmanh ah a biapi lo. Kan i hrawm khawh dingmi cu Jesuh Khrih ah i hrawm ding, Jesuh Khrih vailamtah i hrawm ding, Jesuh Khrih i hrawm ding kan ti tik zongah hin biaknak pakhat le pakhat hmanh kan i hrawm kho lo cu. Biaknak pakhat le pakhat kan i hrawm kho lo. Anih tham cu mah cu pei si ko cu Baptist pawl mithi pawl kannih cu piangthar pawl hei ti bantuk mu. Kan i hrawm kho lo. Hi kan i hrawm kho lomi thil vialte hi teinak kan hmuhnak dingah Jesuh he aa tlak lomi thil hi a si. Hi vialte zong hi chiata i i khi kan i hrawm kho lomi a um ko lai. Sihmanhseh kan i hrawm kho dingmi cu Jesuh ah i hrawm khawh ding. Cun kan sual kan palhnak vialte i ngaihchih i Bawipa sinah thla kan cam a si ahcun teinak hi maw ka tlunter lai a timi hmanh nih a tlunter lai lo i maw Nineveh khua luatnak a hmuh bantukin luatnak kan hmuh ko lai timi zong hi Cathiang nih hin a kan langhtermi a kan cawnpiakmi a si timi zong kan hmuhmi a si. I a donghnak bik te ah Baibal ca ka rak relmi kha hika zawn Baibal ca ka rak relmi te kha Samuel ukhatnak te kha kan rak rel. Hihi zeidah a si ti cun Hannah i Hannah i hla saknak kha si. Hannah hla saknak cu zeitindah hla sak hla a sakmi kha a si. Hannah nih hla a sakmi. Hannah nih zei ruang dah hla a sak? Hannah hi kanmah bantukin tulio kanmah bantukin a mithmai hi a khi a hing peng. Zei ruang dah hing a tlam a tling lo. Ya khi va a nei ko naten a cing fa a nei kho lo. Anmah chan fa nei lo kha cu zeitluk in dah ningzah mualpho si mu. A va nih a dawt tuk ko. E nangmah hi fapa pahra can in kan dirpui ko a ti ko natein a lungtling lo padim paoh lei ah a um. A ṭap a mithmai te a chia zeitik hmanh ah a ni bal lo aa panh bal lo. Cun an pa nih ra kan kal lai Shiloh ah va kal u si law Pathian va bia u si law thla va cam u si ti pa an pa nih a dawt tuk cu bu ah a va kal i biakinn ah a va phan tikah zeitindah a hing bu tein thla cam. Bawipa ka bawm ṭhan ko. Bawipa tiah a hing bu tein thla cam. A thlacamnak kha profet Eli nih a hmuh tikah profet Eli nih a hmuh tikah minu na thlacamnak hi Bawipa nih an theih. A rauh hlan ah fapa na nei lai tiah a rak ti. Fapa na nei lai tiah a ti i cun fapa te kha fapa na nei lai timi kha a vun ti tikah khan aa lawm tuk i a tawinak kan chim a si ahcun aa lawm tuk i inn a ṭin i Pathian sinah bia a kammi cu Pathian nangmah sinah hmuhmi si na a ti i cun a fapa te a vun hrin taktak cun a fapa te hi Samuel kha si i hi Samuel te kha profet Eli sinah a vun kal khawh deuh tikah biakinn ah a kalpi i hihi thlacamnak ka hmuhmi si nangmah bawmtu dingah kan chia a ti i cun Samuel te kha bawmtu dingin a chia timi zong kha Cathiang chungah kan hmuh. Profet Eli sinah bawmtu dingah bawmtu dingin a um timi kha a tuanbia a tawinak in hin kan chim ko lai. Hannah nih hin mithmai panh lo tein a um i thla a cam a harnak tulio caan ah hin kannih vialte zong hi Hannah bantukin kan har cio ko. A har ning khi ruah sehla a har tuk ko lai mu. Kan har ning hi aa dang ko, kan har ning hi aa dang ko. Sinatin kan tuar in ning a har ning le kan ni hmai kan i panh kho lo, kan har tuk ning, kan i hliphlau kho lo, kan i phuak kho lo mi hi vialte zong hi Bawipa ka hram tiah kan kun i Bawipa ka hram tiah kan chim a si ahcun Bawipa nih hin phuah khawhnak a kan pek ko lai. Bawipa sin tu ah hin titsa neih ding tu hi mu kan chim bantuk tein hmailei titsa neih dingmi tu hi a biapi lai timi hi kan hmuhmi a si i David nih chai tein Goliath a rak teinak kha David nih Bawipa cu teitu a si tiah teinak ka petu cu teinak cu Bawipa Bawipa a si tiah a ti. Teinak cu Bawipa ta a si tiah a rak timi kan hmuh tikah hin hi a chal a caan caan ah cun mu kan lungdong a pakhat khat tikah kan nih cu zeihmanh kan si lo, a nganmi kan nei lo, aw thangmi kan nei zeihmanh ti bantuk khi mu thil hi kan ruat hi Bawipa aa bochan i David nih Bawipa aa bochan tikah Bawipa nih hin a hmelchunhnak cu hmailei ah hin tuufa nih a ra dingmi nih hin vai. vailamtah hi nan teinak dakaw si ti hi hmu hna seh tiin mu chaite chai ti tikah kanmah Laimi cu khi kan theih i chai ti tikah thingṭe te kha si cu mu. Anmah lei an tuanbia zei bantuk chai cu um ko seh chim kan i tim lo. Kanmah Lai chai te kan zoh tikah hin thingṭe te si mu. Thingṭe tein hin an vun ti i hi ti a vun vor tikah teinak a pe. Bawipa nih hihi hmailei caan ah hin a ra vailamtah hi kan teinak taktak a si timi hi thei hna seh tiin Goliath a rak teitermi zong kha kan tlangtar a si bantukin kannih vialte zong hi kan vailamtah hi teinak a si ko. Minung tampi nih zei bantuk i bochan ko hmanh sehlaw kannih cu Bawipa zoh i Bawipa Jesuh i bochan i vailamtah putin kan kal paoh a si cun teinak cu kan ta a si. Teinak cu Bawipa ta a si. Bawipa sinah lunglawmhnak tampi kan nei. Thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan Pa Pathian i a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le a zaangfahnak le Thiang Thlarau hawikomnak cu kannih kan dihlak sinah hin atu le zungzal dong ti loin hmun caam cin hram ko seh.